Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жәабран мза 4 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гагра араион даҭааит. Аԥсны Ахада дазҿлымҳан амаининг фермақәа ралкаареи русура аанкылареи рзы иҟаиҵаз адҵа анагӡашьа. Гагра араион ахада Иура Ҳагәышь аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, амаинингқәа русура аанкыларазы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Аиԥыларахь иааԥхьан Гагра араионтә еизара, араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша ахаҭарнакцәа, афымца нхамҩа, ашәахтә маҵзуреи русзуҩцәа. Аиԥылараҿы иара убас егьырҭ азҵаарақәагьы ирзааҭгылеит. По работе, связанной с пресечением незаконной деятельности по добыче криптовалют. Как дела? Что нового? На сегодняшний день добавилось ещё четыре криптофермы. Мощность такая же, остаются те же цифры, 26 мегаватт. Отключений веерных нет. Не вам известно адреса, кто, да, как? Все. Повторные попытки были, да? Каким-то образом? Повторных попыток не было. Делали обход по жилым домам, но ничего не было выявлено. Вот сегодня по району ещё были где-либо отключения? А вчера где были отключения? Нигде по району не было. Где-то на низкой стороне, может, провод где-то упал низковольтный, а так, чтобы фидера отключались, подстанция отключалась, такого не было. Аԥсны Жәлар Реизара азиндырратә хеилак инарҭбааз аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны ирылацәажәон Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа амаинингтә фермақәа русура аҳәаа ақәҵаразы апарламент ашҟа инаишьҭыз азакәанқәа рпроектқәа. Ишәгәалаҳаршәоит, мышқәак раԥхьа арҭ азакәан апроектқәа актәи аԥхьараҿы ишрыдыркылаз анаҩс, иҵегьы аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Апарламенттә хеилак инарҭбааз аилатәара иалахәын Аԥсны Ахадеи аиҳабыреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи аӡбарҭеи ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи рхаҭарнакцәа. Амаининг фермақәа русура аҳәаа ақәҵаразы азакәанқәа рпроектқәа актәи аԥхьарала ианрыдыркылоз, адепутатцәа иазгәарҭеит аҩбатәи аԥхьара ашҟа инагахаанӡа азакәан ахәҭаҷқәа ирылацәажәаран ишыҟоу. Уажәтәи аилатәарагьы зызкыз уи акәын. Иахьа ҳфымцалашара ҳхала изҭаҳаргылаз ауадаҩрақәа, урҭ ирыхҟьаны ажәлар ирымоу аихьымӡарақәа, агәамҵрақәа ижәдыруа роуп. Ааигәа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵақәеи ахылаԥшрақәеи ирыбзоураны иахьа маҷк аҟара аҭагылазаашьа еиӷьхаз убартә иҟоуп. Аха уи аамҭалатәиуп. Иҟазароуп афымцалашара ахархәара мҩақәызҵо азакәантә ԥҟарақәа, азакәан еилазго рзы иҟазароуп ахьырхәыгатә закәан ҷыдақәа. Абарҭқәа ирызкуп Аԥсны Ахада апарламент ахь иааишьҭыз азакәантә проектқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, урҭ хымш раԥхьа апарламент иаднакылеит актәи аԥхьарала. Иахьатәи ҳаиқәшәара хықәкыс иамоуп инарҭбааны ари азакәан иагу иабзоу алацәажәара, урҭ аҩбатәи аԥхьарала адкылара азырхиара. Амаинингтә фермақәа русура аҳәаа ақәҵаразы азакәан апроект аганахьала адепутатцәа азҵаарақәа рыман. Урҭ рҭак ҟарҵон ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчы адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Зураб Багаԥшьи егьырҭ азиндырҩцәеи. Адепутатцәа реиҳараҩык еилыркаарц рҭахын зинда амаинингтә ферма аусура иалазырго иарбан ҭакԥхықәроу идлоу, ашьауӷатәгьы уахь иналаҵаны. Уи аҭакс иҳәан, мегаваттк еиҳаны афымцалашара нызхуа амругақәа ззықәгылоу ашьауӷатә ҭакԥхықәра дақәыршәахар шалшо. Убри аан Зураб Багаԥшь иҳәеит, зинда акриптовалиута ҟаҵага амруга ықәзыргыло, азин рымаӡамкәа ахатә усҭкылара знапы алаку ркатегориа ишаҵанакуа. Иаҳҳәозар, ари аҩыза аус аиҿкааразы Урыстәылатәи азакәанԥҵара инақәыршәаны, аусҭкылаҩ ԥшьышықәса инаркны хәба рҟынӡа аҭакра иқәырҵар алшоит. Зураб Багаԥшь убасгьы иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан 330-ҩык азин рымаӡамкәа афымцалашара шнаргаз асасааирҭақәеи анаплакқәеи рышҟа. Уахь иаҵанакуеит амаинингтә фермақәагьы. Ҳазҭоу ашықәсазы 295-ҩык убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргеит. Еилкаауп ас еиԥш азин еилагара ҟазҵо аҭакԥхықәра ишақәыршәатәу, аха уи азы азакәан амч зеиԥшроузеи? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара уадаҩуп макьана. Иааидкылан, амаинингтә фермақәа русура аҳәаа ақәҵаразы азакәан адкылара адепутатцәа азыхиоуп уҳәар алшоит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 49-ҩык. Урҭ рахьтә 23-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 104-ҩык. 28-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 30-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы 12-ҩык, Тҟәарчалтәи аҿы ааҩык, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы 37-ҩык, иара убас Аиҭар иҟоу Урыстәылатәи арратә госпиталь аҿы 26-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, иныҟәыргаларц асабрадақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ашәҟәыҩҩы Терент Ҷаниа иԥсҭазаара иалҵра инамаданы иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Гәалсра дула срыдышшылоит Терент Ҷаниа иуацәеи иҭынхацәеи збаҩхатәреи зыуаҩреи рыла Аԥсны еицырдыруа, иналукааша аԥсуа поет, ашәҟәыҩҩы, апублицист, Аԥсни Урыстәылеи ажурналистцәа реидгылақәа ирылахәыз, Аԥсны Аҳәынҭқарра акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ иаалырҟьаны иԥсҭазаара иалҵра инамаданы. Терент Ҷаниа иԥсҭазаара иалҵрала аԥсуа литература, аԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит. Уи ирҿиаратә ҭынхеи иуаҩреи иаамысҭашәареи рыла аԥсуа жәлар ргәалашәараҿы акыраамҭа даанхоит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит апоет, ашәҟәыҩҩы, Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультуратә усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз Терент Михаил-иԥа Ҷаниа. Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол аҿы аҵара аниҵоз. Раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын ажурнал «Алашара» аҟны 1955 шықәсазы. Авторс дрымоуп 20 инареиҳаны ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа еидызкыло ашәҟәқәа. Терент Ҷаниа СССР ажурналистцәа реидгылеи, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи дрылахәын. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Уи наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит ауаажәларра, атәыла анапхгара, аус ицзухьаз, ибзиан дыздыруаз, изааигәаз ауаа. Иахьа гәалсра дула иҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаҳгоит еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, апублицист, ауаажәлартә усзуҩ, СССР ажурналистцәа реидгыла алахәыла, Аԥсны Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла рылахәыла. Терент Ҷаниа ижәеинраалақәеи апрозеи реизгақәа 25 дравторуп. Ижәеинраалақәа 30 инеиреиҳаны ашәҟәқәа рылхуп. Илшарақәа зегьы азгәаҭо, Терент Михаил-иԥа ихҵан ахьӡ ҳаракы «Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ» ҳәа. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Раԥхьаӡа ирҿиаратә усура даналагоз, иреиӷьу арҿиамҭақәа Аԥсуа радиоаҿ ишаԥиҵаз. Анаҩс ибзианы аҿиара иуит алитература-музыкатә дырраҭарақәа, раԥхьатәи Аԥсуа радиоаҿы еиҿкааз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб инапхгарала Теренти Михаил-иԥа иаԥиҵоз. Ирҿиара зегьы, иԥсҭазаашьа убыс лахьынҵас иман ажәеи, ажәеинраалеи ашәеи ицааиуаз, убас ибзианы ихы ирхәон убри Аԥсуа радио аҭоурых аҿы, Аԥсуа радио ажанрқәа рырҿиараҿы авторра ҟаҵаны абас еиԥш иҟаз адырраҭарақәа аԥиҵеит. Анаҩс агазеҭ «Аԥсны»-аҿы иусура, агазеҭ еиҳарак ҳара ҳхаҿы ишааҳго ажурналистцәа иркьыԥхьуа, ирыҩуа анҵамҭақәа рылоуп, аха уаҟагьы аҷыдара зцу, ауадаҩра зцу ахырхарҭа акәны иҟоуп агазеҭ аиҿартәышьа, аиқәыршәара. Убри аҟәшаҿы абасҟак аҟазара злаз, ажәа иазҟазаз, аха даҽа ганкахьала иара иҟазара аарԥшны агазеҭ «Аԥсны» аколлектив аҟны акьыԥхьрагьы, ажурналистикарагьы, агазеҭ аиқәыршәара аиҿкаараҿгьы аџьабаа бзиа иазиуит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура ианалагаз, Теренти Михаил-иԥа ҭеиҭԥшлагьы, ажәа иазҟазарагьы, иихаз абжьы, идикциа, абарҭ зегьы Анцәа илеиҵаз аҟазара иабзоураны, аԥсуа телехәаԥшраҿы еиҿикаауаз жәларбжьаратәи ахҳәаақәа есымчыбжьы. Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа иареи аџьабаа еицырбеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аусура арҿыцреи аиҿкаареи. Иахьа уажәраанӡа абри 30 шықәса рыҩнуҵаҟала Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагоз аицлабрақәа зегьы акомиссиа иахәаԥшуаз, алкаа ҟазҵоз, аԥхьахәқәа шьақәзыргылоз хантәаҩра азиуан. Абригьы иаҳәоит шаҟа иламыс цқьаз, шаҟа апринципра илаз, ажурналисттә ԥсҭазаараҿы аус зуаз зегьы еицеизеиԥшны аҳаҭыр қәҵара имаз, иара дара иҟарҵоз алкаа еснагь аӡәгьы ихҳәаа азыҟаиҵаӡомызт, иҽеимкәан. Теренти Михаил-иԥа инагӡаны шәгәалашәара, шәара шәыздыруаз, шәара шәҩымҭақәа аԥсуа литература ыҟанаҵ, иаԥхьонаҵы, шәара иаԥышәҵаз ажәеинраалақәа ирылху ашәақәа ирзыӡырҩуа ауаа ыҟанаҵы, шәара шәгәалашәара еснагь ҳажәлар ирыцзаауеит. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи Шәача ақалақь ахада Алексеи Капаигородски реиԥылара. Беслан Ешба Шәача даҭааит уи ахада Алексеи Капаигородски ииҭаз ааԥхьарала. Шәареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҷыдақәа ҳамоуп, ҳаигәылацәа бзиақәоуп, иҳәеит Шәача ахада ари аиԥылараҿы. Иагьазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы аусеицура ишацҵахо ахәаахәҭра, економикатә усеицура ахырхарҭала. Хаҭала иаҳҳәозар, Аԥснытәи аалыҵқәа Шәача иахьаҵанакуа рыҭира, иара убас Шәачатәи Аԥсны. Убри инаҷыданы иазгәарҭеит ақыҭанхамҩа цәыргақәҵа аиҿкаара. Хазы иазааҭгылан аԥсуа ҿар Шәача имҩаԥысраны иҟоу акультура-спорт усмҩаԥгатәқәа рышықәс захьӡу аусмҩаԥгатәқәа ралархәра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, иара убас ҳтәылаҿы зусура аҳәаақәа зҵо Россотрудничество аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алексеи Полковникови адгылеит Аџьынџьуаа русқәа рзы ахеилак Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа анапаҵаҟа аԥҵаразы аԥшьгамҭа. Уи азы иҳаҩсыз ашықәс азы ажәалагала ҟаҵан. Алексеи Двинянин излазгәеиҭаз ала, аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа ацҳаражәҳәарҭеи иара убас Россотрудничестви изныкымкәа рҽазыршәахьан Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа реиҿкаарақәа џьарак реизгара. Аха уи иажәақәа рыла, аурыс еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа рыбжьара иҟаз аимакқәа ирыхҟьаны, урҭ аилазаарақәа џьарак реизакра залымшеит. Ахеилак аԥҵараҿынӡа имҩаԥгатәуп аусура хыԥхьаӡара рацәала иҟоу аиҿкаарақәа ракзаара алыршаразы, иҳәеит Алексеи Двинянин. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура лҵшәақәа еихыршьаалеит иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы. Имҩаԥысыз астолгьежь аглобалтә кризис аамҭаз шьаҿа-шьаҿалатәи аусура ҳәа хыс измаз аусмҩаԥгатәаҿы иазааҭгылан иҳаҩсыз ашықәсаз имҩаԥыргаз анаука-практикатә конференциақәеи асоциологиатә ҭҵаарақәеи, иара убас еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә кьыԥхьымҭақәеи. Иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара аиҳабы Олег Домениа иқәгылараҿы астолгьежь иалахәыз рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ацентр аусура лҵшәақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәаразы. Ахцәажәарақәа раан иқәгылоз иазгәарҭеит ацентр имҩаԥнаго аҭҵааратә усурақәа рҵакы, ирҳәеит иара убас иахәҭаны ишырыԥхьаӡо уи аусура арҭбаара. Ҳара ҳазламаҷу ала, ҳаизымҵаакәа, ҩныҵҟала акәым, адәахьгьы. Ҳара ҳхазы аус ауӡом, улфахәы ҳауеит ҳәа аус ауӡом, ҳара иҟаҳҵо ззыҟаҳҵо, ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар рзоуп изызку, уаҳа акымзаракгьы. Иҟаҳҵо зегьы, аҳәынҭқарроума, Аԥсынроума, ҳажәларроума ирыцхраауа ҳәа убри акы ҳаҿуп. Ус анакәха, ажәлар рхаҭарнакцәа, експертцәа роума, ҳара ҳзызҵаақәоу рацәаҩуп. Араион ахьгьы ҳныҟәоит, ақыҭақәа рахьгьы ҳнеиуеит, ҳааиуеит. Ҳазыцәшәои ҳазцәымӷхашьои ҳәа акымзаракгьы ҳара ҩныҵҟала иҳамаӡам, ҳаартуп. Иаҳҭаху абриоуп ҳәа иаҳҳәар ҳалшоит. Убри аҟынтә иахьатәи ҳаилацәажәара, хымԥада, иқәнаганы имҩаԥаагеит, ус еиԥш лассы-лассы имҩаԥаагалақәоит, нас уи алҵшәагьы бзиоушәа аабеит ҳара. Иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара ацентр аҿы имҩаԥысыз аилатәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит асабша аухатәи ҳапрограммаҿы. Адемографиа аизырҳара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭаацәарақәа 100 000 мааҭ роуразы 2021 шықәсазтәи абиуџьет шьақәырӷәӷәоуп. Уи азы арепатриациа афонд иазоунажьит 50 миллион мааҭ. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. 2019 шықәса анҵәамҭа инаркны Аԥсны аиҳабыра арепатриациа афонд анапы ианнаҵеит ахԥатәи ма хҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьиуа аҭаацәарақәа аматериалтә цхыраара рырҭаларц арепатриациа афонд абиуџьет аҟынтәи. Ҵыԥхтәи ашықәсазы афонд ацхыраара рынаҭеит 445 ҭаацәара. Афонд Азҳара 17 шықәса рзыҳәан ишьақәгылан, Леонид Чамагәуа апарламент аҿы адепутат дахагылан, нас иаан аилазаара уа, попечительский совет ҳәа зыхьӡыз, уи дара имҩаԥырго 17-18 шықәса рзыҳәан, 19 шықәса анҵәамҭаз хымз шьыбжьаз, нас абри ара аминистрра аҟны ишыжәдыруа еиԥш, арахь иҳадырҵеит, ари усҟантәи аамҭазыҳәан Валери Рамшух-иԥа Бганба апрезидент инапынҵа назыгӡоз иусԥҟала ари ҳадырҵеит. Нас убри хымзи 19-тәи ашықәси 20-тәи ашықәси рзыҳәаны ҳара имҩаԥаҳгон уи 100 000 мааҭ аԥсуа ҭаацәара ахшара, ахԥатәи, нас иацны изоуз. Ҵыԥх ашықәс азыҳәан ҳара иаҳшәеит 54 миллиони 500 000 мааҭ. 50 миллион мааҭ сынтәатәи арепатриациа афонд абиуџьет шьақәырӷәӷәоуп Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы афонд аҿы 35 рзы ҳал шьҭоуп, сынтәатәи ашықәс азы макьана аԥара рыҭара иаламгац. Ахәҭаҷқәа ишахәҭоу қьаадла еиқәыршәаны ҳбиуџьет аҿы иарбан, ари апарламент аҿы реилазаараҿы, реилатәараҿы иахәаԥшны ари азҵаара азин ҳарҭо иҳарымҭо апарламент ахаҵгылара ҟарҵеит. 50 миллион аԥара азгәаҭоуп, ҳара 21 шықәса азыҳәаны ҳаԥсынра аҵеицәа иио, ҳазхиоуп рыҭара азыҳәаны. Ақьаад ҳаура, ршаҳаҭга, нас сааҭқәак рыла иҳаургьы ҟалоит, мышқәак рыла, уи, хымԥада ҳара шәарагьы ҳазхиоуп. Агәыҳалалратә фонд Азҳара еиҿкаан 2017 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа раԥшьгарала. Уи хықәкыс иамазгьы аҭаацәарацәа ацхыраара рыҭара ауп. Иахьа ари апрограмма еиҿнакаауеит арепатриациа афонд. Аҭаацәара аԥара роуразы адокументқәа аларҵоит Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак адемографиа афонд аҿы. Ԥшьба-хәба қьаад аҭахуп, аршаҳаҭга, аҭаацәара иаԥҵоу ахаҵеи аԥҳәыси, нас аҭаацәара иаԥырҵаз иахәҭоу ақьаад ЗАГС ҳәа иҟоу ахьынтәи, аҩбатәи ахәыҷы аршаҳаҭга иира дышиз, насгьы уи аԥхьала ирымаз ахшара иҟоу зегьы аршаҳаҭга, ахԥатәи, нас, атәылауаҩра шрымоу, Аԥсны атәылауаҩра шрымоу апаспорт ксерокс ани иаби ртәы, нас иахьынхо аршаҳаҭга, аҭаацәара иҟоу рхыԥхьаӡара анҵаны. Ахәбатәи ари, нас, абанк аҿы дара рхазы счет аартны, нас, иахьынаҳашьҭуа аԥара убри ирбаны иаҳзааргароуп. Иахьазы Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак афонд аҿы иаԥҵоуп апрограмма иаҵанакыз аҭаацәарақәа рсиа ахьҭагало иаку абаза. Уи иабзоураны азакәан аилагара залыршахом. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 52 шықәса Горки ихьыӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ашьаҭала иаԥҵоижьҭеи аҳәынҭқарратә университет. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аамҭа уадаҩқәа иргәылиааит, уи ашьақәгылара аҭоурых аҟны иалыркаауеит ҩ-периодк. Актәи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аартра 1932 шықәса инаркны 1969 шықәсанӡа. Аҩбатәи 1969 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа. 1978-тәи ашықәс Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт азы иналукааша шықәсны иҟалеит. КПСС Ацентр комитети Асовет Еидгыла аминистрцәа реилазаареи Аԥсны азы ирыдыркылаз рықәҵараҿы иазгәарҭеит абри аинститут абазала иаԥҵахарц Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Аԥсуа жәлари ҳҵарауааи шықәсырацәалатәи рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иабзоураны 1979 шықәса рзы иаартхоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Раԥхьатәи ректорс дҟаҵан Зураб Вианор-иԥа Анчабаӡе. Сынтәа 52 шықәса ҵит ари ахҭыс ҟалеижьҭеи. Абри аамҭа иалагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иазыҟанаҵахьеит 10 000 ҩыла аҟазацәа. Ҳтәылаҿы иҟам аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа аус ахьырмуа еиҿкаарак. Аханатә аахыс еиԥш, иахьагьы ҳуниверситет ҳмилаҭтә наука, ҭҵаарадырра, ҳкадрқәа, ҳастудентцәа рааӡараҿы аҵак ду змоу ҭҵаарадырратә хәышҭаараны иҟоуп. Сынтәа «Амимоза» асезон заа иалагеит. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ҳәа иахыгоуп раԥхьатәи апартиа 200 кьыла рҿынӡа мимоза. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы апресс-маҵзура. Иҟаз амш бзиақәа ирыбзоураны сынтәа акыр изаацәан амимоза шәҭит. Убри аҟнытә уи аҭирагьы заа иалагеит. Аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы аинформациала, ҵыԥх уажәааны аҳәаа иахыргахьан 50 кьыла еиҵаны. Иааидкыланы 2020 шықәса азы зынӡа 175 000 кьыла амимоза аҳәаа иахыган. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иациҵоит ахәыҷқәа рзы акультура захьӡу апроект амҩаԥгара. Уажәазы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана», хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ирыман алшара, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҭаара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷқәа раԥхьа аԥсабара аҟәша иаҭааит, араҟа аекскурсиа мҩаԥгаҩ ирзеиҭалҳәеит аҵиаақәа, аԥсаатәқәа, аԥстәқәа уҳәа ирызку аинформациа. Асасцәа хәыҷқәа ракәзар, акыр иазҿлымҳаны ирзеиҭарҳәоз иазыӡырҩуан, рыкәша-мыкәша иҟаз рылаԥш адхалон. Анаҩс дара мҩахыҵит аетнологиа аҟәшахьы. Ҳәарада, ган рацәала аԥсуаа рмилаҭтә хаҿра аазырԥшуа аекспонатқәа ахәыҷқәа ҷыдала иалрымкаар залымшеит, иԥхашьа-ԥхаҵо акәзаргьы, ражәа мроукәа урҭ рахьтә еиҳа иргәаԥхаз ҳарҳәеит. Аԥсуа маҭәақәа аӡӷабцәа рыҵкы еиҳа исгәаԥхеит. Сара 20 шықәса ҵуеит акәашара сныҟәоижьҭеи. Амузеи иаҭааз Николь Аргәынԥҳаи иара убас Анна Ашәԥҳа лаҳәшьеиҵбы Рабиеи лареи ракәын. Ахәыҷқәа зызҿлымҳау акы ыҟазар, урҭ зҵаарақәак рызцәырҵыр, рҭак аҟаҵара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Гәыкала иашаны иҳадаҳкылеит ианышәҳәа, избан иоуп, иԥшьоу ус шәаҿуп, ас иԥшьоу аус азыҳәан ҳазегьы иҳалшо, ауаҩытәыҩса иԥсы зҭоу ахәыҷқәа рзыҳәан ауп, аԥхьаатәи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш азыҳәан ауп, азыҳәаны амузеи аҿы хымԥада иҵәахны иҟоу, ҳаԥсадгьыл, ҳҭоурых, ҳауаажәлар иртәу зегьы-зегьы иҵәахны иҳамоуп. Иахьа дааҳаԥхьеит ани аԥсшьара шҳамоугьы, аекскурсиа мҩаԥызгауа хыла. Шәа шәзыҳәан ауп иахьа амузеи аартны изыҟоу. Акультура ахәыҷқәа рзы ари ааигәа ихацыркыз проектуп, уи хықәкыс иамоуп акультура обиектқәа рҭоурыхи, русуреи, рҵаки ахәыҷқәа рзеиҭаҳәара. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит ари апроект аԥхьаҟагьы ишацҵахо. Ахәыҷқәа сахьрацәажәоз даара иргәаԥхеит иахьатәи ҳаиԥылара. Убри аҟынтә ҳаргьы агәаанагара ҳамоуп, насгьы даара ирацәоуп апланқәа ҳаԥхьаҟа иҳамоу. Ари апроект хымԥада имҩаԥаагоит, итрадициахар иаҳҭахуп. Насгьы иҵегьы акультура иаҵанакуа аусбарҭақәа иҳамоуп. Уахь ааԥхьара раҳҭалоит лассы-лассы ҳара ҳхәыҷқәа, избанзар иҟаҳҵо зегьы ахәыҷқәа рзыҳәаноуп изыҟаҳҵо. Ҳара ҳхәыҷқәа дара ркультура, рҟазара, рҭоурых ирдыруазароуп, пату ақәырҵозароуп. Убри аҟынтә ҳаргьы излаҳалшо ала убри апроект инаҳагӡалоит. Агәыӷра ҳамоуп, аҭагылазаашьа ҽаԥсахып, насгьы хымԥада ҳаргьы иаҳҭахуп иҵегьы ахәыҷқәа рацәаны иҳадаҳкыларц, избанзар ираҳҳәашагьы ҳамоуп, ҳҭоурыхгьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп, иара ирзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп. Убри аҟынтә иҵегьы ахәыҷқәа аднагалан абри апроект инаҳагӡалоит. Уажәазы амузеи иаҭааз акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа ирбаз-ираҳаз агәахәара рнаҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион Алада Ешыра иҟалаз абылра иахҟьаны 1000 метра рҿынӡа абна амца иамҽханакит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Амца ахьакыз аҭыԥ акыр иуадаҩын, убри аҟнытә атехника ахархәара залымшеит. Амцарцәаҩцәа ишырҳәо еиԥш, напыла мацара амца аанкылара рылшеит. Иара убас Аҟәа, Баграт ишьхаҿы 500 метра рҿынӡа амца акит. Иара абраҟагьы амца ааныркылеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишыжәдыруа еиԥш, есымчыбжь иҭыҵуеит аинформациатә ҭыжьымҭа ҿыц «Сабшала». Уи мҩаԥыргоит ажәабжьқәа рҿы аус зуа акорреспондентцәа. Иааиуа аҭыжьымҭа ажурналистцәа иаздырхиеит атәыла ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы ихадоуп ҳәа ирыԥхьаӡо атемақәа. Аковид-19 зыхьыз ачымазаҩцәа рҟны аендокринологцәа инарыгӡо ароль дазааҭгылоит аҳақьым Рената Анқәаб-ԥҳа. Тамшь ақыҭан зыргылара иаҿу атуристтә комплекс аганахьала агәынамӡара знымԥшуа ацәажәарақәа цәырҵхьеит уажәнатә. Тамшьи анаҩсгьы егьырҭ ақыҭақәа усутә ҭыԥла еиқәзыршәо араион аекономика шьҭызхуа апроект иаҿагыло ахьыҟалаз згәы знархьыз рацәаҩхеит. Абра ргылара иалагеит. Изцәымыӷхо рацәахо иалагеит. Рышҳамқәа рнапы ианҵаны аулица иангылоуп. Иеикәымк абаҟаҳҵари ҳәа. Арҭ Аԥсынра иаԥырхагоу, Аԥсынра ԥхьаҟа ицарц зҭахым роуп са сгәаанагара. Ас аԥсҭазаара ҟалом. Утәы сызцу ҳаҟәыҵроуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара ҳазламаҷу ала, иахьа ачымазара иҳалаҽыз ҳаныԥсуа ҳаздырӡом. Ҳазҿу закәи? Сшәыҳәоит, аԥсуа ажәлар. Апровокациа шәхашәымҭан. Шәырзымӡырҩын. Тамшьтәи атуристтә комплекс аҿы имҩаԥысыз аизара аҿынтә анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Сабшала» уаҵәтәи аҭыжьымҭаҿы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 4-10, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.